Eng Sprooch léieren ass eng Saach, se am Alldag asetzen eng aner. Do setzt den Travaux pratiques Projet an de Sproochen Däitsch a Franséisch am Escher Jongelycée un. D'Schüler léieren, wéi ee mat der Sprooch ëmgeet. Zum Beispill huele mer Aktualitéitsthemen op an dëse praktesche Stonnen a kucken, wéi ginn déi an deene verschiddene Medien opgegraff, wéi wat muss wéi muss ech virgoen, fir domadder richteg ëmzegoen, wéi kann ech awer och selwer debattéieren zu engem Aktualitéitssujet zum Beispill. Dat ass och eng praktesch Uwendung, déi mer déi mer hei duerchhuelen. An dann hu mer awer och praktesch Uwendung duerchaus am Beräich Literatur, dass mer och mol Texter schwätzen. D'Schüler léieren awer och méi praktesch Saache wéi e Bréif schreiwen oder wéi an dëser Klass en CV opsetzen. D'Geheimnis vun engem gudden CV ass, dass de direkt op de Punkt kënns an dass de Patron wierklech den Androck gëtt, dass de den Job och wierklech wëlls. Well wann s de en CV eraschécks wéi als géif et eng Copy-Paste sinn fir eppes aneren, dann ass et net wierklech, dass en spiert, dass de et gäre wëlls hunn. Mär hu geléiert, dass am Fong vill Saache gi bei deem een oppasse muss, wéi zum Beispill elo wéi et ausgesäit, wéi et strukturéiert ass. Dat ass relativ wichteg, well dat gëtt schonn en éischten Androck. An dann och den Inhalt, dee muss och stëmmen. D'Schüler kréien och mat op de Wee, wéi e Bréif vum Layout hier opgesat ass. Déi Jonk solle Loscht gemaach kréien op d'Naturwëssenschaften. Dofir hunn se op der Septième zwou Stonnen Travaux pratiques an der Bio amplaz eng Stonn d'Woch. D'Schüler hunn also méi Zäit, sech mat der Matière a mam Experiment auserneenzesetzen. Et sinn och natierlech vill aner Kompetenzen, déi domat erakommen, dat heescht dat Manipulatiivt, dat hëlleft ëmmer vill besser fir eppes ze verhalen. Natierlech hu mer déi 50 Minutte bei deenen aneren, mee do musse mär d'Schüler vill méi guidéieren. Si mussen direkt maachen, wat mär soen, fir datt mer awer op de Punkt herno kommen. An hei hu si einfach d'Méiglechkeet, fir dat selwer ze maachen. An da bleift et och herno am Theoriescours, mierkt een dann den Ënnerscheed, datt do vill méi hänke bleift. Haut gëtt op dëser Septième mam Mikroskop geschafft. Mir hunn Mundschleimhaut aus dem Mond sou rausgekraazt mat engem Zahnstocher an dann hu mer dat da gefierft fir dass een dat besser ënnert dem Mikroskop gesäit an dann gesi mer sou Zelle vun eisem Mundschleimhaut eben. Ech fannen dass dat Ding interessant ass, well am Primaire zum Beispill hate mir nëmmen am Bicher gesinn. Elo sinn ech frou dass ech zum Beispill selwer souguer meng Zellen erfuersche kann an dat ass da vill méi interessant. Grad kucke mer Mundschleimhautzellen a mir gesi lo zum Beispill en Zellkern, wat och sou déck interessant ass. D'Schüler soe selwer, datt se duerch déi praktesch Übunge besser verstinn, wéi just an der Theorie.